Líder nasionál Mari Alkatiri husu ba estudante sira tenke brani halo krítika bainhira governu halo sala, liuliu kona-ba problema sosiál no ekonomia iha rai-laran. Eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri hato'o asuntu ne'e bainhira sai oradór iha semináriu reflesaun nasionál kona-ba aniversáriu tinan 50 Proklamasaun Independénsia Timor-Leste ba estudante Universidade UNTL iha kampus UNTL Caicoli, Dili, sesta-feira ne'e. Iha semináriu ne'e, Alkatiri husu ba estudante sira tenke brani atu halo krítika ba governu ba buat ne'ebé la loos, liuliu kona-ba kualidade edukasaun, saúde no dezenvolvimentu ida ne'ebé bele hasai povu husi kiak no mukit. Krítiku ba la'ós halo opozisaun. Krítiku ba dehan saida mak loos, loos, saida mak sala, sala. Atu fó kontribuisaun ba buka dalan ida ke loos ba oin. Tempu ba to'o ida-ne'e ona. Labele ita xoke malu, xoke malu, xoke malu, beibeik, no la loos. I labele bosok mós. Se ita komesa, ami, ya, bestua sira. Se komesa bosok tuir ba dalan istória nian. Entaun ita kontinua hakarak bosok husi ne'e ba oin. Ne'e mak la loos. Klaru, ne'e uluk kedas. Ita hotu ko'alia. Bá haree programa governu nian, desde primeiru governu to'o agora nonu governu. Hotu-hotu ko'alia diversifikasaun ekonómika, hotu-hotu ko'alia kombate pobreza, hotu-hotu, mas hela de'it, sultahan de'it. Hah? Hitam, ya, atas putih de'it. La bá iha, ezekuta iha rai. La iha, povu nia leet la iha. Edukasaun la la'o. Saúde la la'o. Ekonomia la la'o. Ekonomia ita uza de'it osan mina-rai para sosa subsídiu. Ema mak sai riku iha ne'e. I ita balu mós riku, riku matak de'it iha. Sira la la'o. Hakarak bá ospitál. Moras hakarak bá ospitál. Ta'uk. Eskola. Eskola iha kualidade? La iha. La'ós estudante sira mak sala. Governu mak sala. Tanba la preokupa ho kualidade ba edukasaun, kualidade ba saúde, la preokupa ho dezenvolvimentu ida ke bele hasai povu husi mukit husi kiak. Tanba povu ne'e presiza iha krítika ida, no krítika ne'e tenke hahú husi estudante universidade, no UNTL tenke sai sentru ne'ebé foti solusaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.